nangkepaleji aphansi alanglitum aphan pusitame choningri-lo. Prapjin pen labangso Nihudibong along pathu aklam along kevangji aphansi choningri-lo. Lapen Along Mirabali Riso Nimso Aterang along ex secretary Teron ahin pensi bangso anong kepapiji aphansi neli apor piponlo. Bangso anong kepapiji aphansi neli pen choningrilo. Edinson Timung arideng pensi alangliphan anong kepapon. Alhi sarpo mate chief guest kachehangpon. Assistant IAS officer, Diphu, Karbi Anglong, alangliphan pusitame dak hongchai along an kevangji aphansi. Alangliphan thengsong anang. Ilitum man kebibon akabit kahudan kacho ye aphansi choningri-lo. Ni marle atum. Alangliphan pusitame ilitum man kebibon Karbi pu pen karchopon. Iki pusi arjulo. Lasi alangliphan pusitame ilitum Karbi man pen kepipon akabit pu. Pen alangliphan pusitame Karbi man pen kepipon akabit. Rat amepi dokok pipi ma pudi. Public comment si ne pupo. Ilitum arat bang kaprek kali lake. Ilitum Hidibong along Mirabali arong asor pusi nai pupulo. Kopi Hidibong along Mirabali rong ke rong aje kelun ke kan pule. Kosonsi mei dokoklo, mei dorong. Mei dorong titi mei dorong. Kekan men tulo kelang longpo, kelun men tulo karju longpo pusi ningje rong titi. Nelitum kopi apotsi rong aje along le lapuson rat amepi kedo nangkok ma atheke. Nanglitum achichirilo itum Hidibong along Mirabali arong. Komantu adin pelo ne tu rong achikim dak. Ko-an a-ong elo ne par elo sita. Ilitum along non puta kachingthur ahin paphipiklang lapen toklang amo sitame itum paphipiklang non anta itum havar kehap angkang along pen tere nanta itum chepate dunun elang. Inut ta rong aphan aphrang atum vanglo, vanglo, vanglo. Non son Sar Kathar son to son son, Bikram Teron atum Sar Bikram Teron to son son a-ong ahut vanchot pen. Non aphi komat itum education ahin kapaphrang kedolang ke. Ave, anuttin ta kecharli ahin kepangkre, raki anat kepaphrang. Arta ave pen hor kejun, duma kemong ahin asi itum paphrang rong titi. Lasi itum kedamtang 2017 aningkan ahut ilitum riso ejang atum tame isi chingvailo itum ta. Itum lapu jui chotchot, kene chotchot kechokchelo komarli. Itum rong aphan kemesenji aphan, itum non kevangji kethurmi a-ong itum aphan, bong umar kim somar atum aphan, itum matha pon nangpo. Raki anatthu pen pajoksi itum toklang amo pachihungji aphan itum bidi klem nangpo pu. Nelitum matha, penang an alam kamatha ta dolo, kachingvai pon ta dolo, sita halabangso kachingvaiji awareness kebiji dak along rong arat atum akeme alam kachingvai aphan pote kachetok bang kompik. Hidibong along punon, Mirabali punon. Penap itum arong pachingthurji aphan mate itum arong osomar atum aphan toklang amo ahin kethan kemong kepareji aphan chethan nang pulote bang kep tap leng ple non ason ta ke. Ta pene musuri ke ra. pine hon kevan mane ok kechot mate dak thil jang mane. Lasi nelitum ta mathalo, lapu kalilo itum. Rong ke rong aji amen pen le, nelitum than nang, nelitum ning ta cheparong nang, lu ta lu nang, kan ta kan nang, hala so along le, itum rat aphan ta than nang, hadak kelun kekanlo pulote, rat atum vangpo, hadak rat atum nangchetongdunpo, haladak lo pulote itum rat amepi pado nang, lapen itum thekser thekser, educated amonit atum aphan, lo kethek atum aphan, lam lun, jutang, lammet, kethek, lun tomo kethek atum aphan itum chehang pen, chopha pen, ilitum aphan ethe thenimet pusitame, lam keme, bidi keme, jutang alam, lammet alam, non son itum chorkli chophe jor pusitame, lapen raki ahormu pen kachepahailoji, lapen toklang amo itum kachihungji aphan, nelitum bidi sore chethan nang, thekser thekser atum pen bidi enlo nang, lam lun tomo itum mesen mesen arjudun pen, halabangso alam itum ridun pen, puthot arni pen ilitum esomar lapen ekorte ingjir ebong atum aphan raki kecho keheno pu than pen pangton pen toklang ahin pachihung lo charli nangji pu ahin than pen kosonsi itum lo kacharli nangji ma, kopi pusi itum lo charli nangji ma, halabangso alam nelitum chethan nang, chimun nang pu, halabangso alamthe, halaso alamthe ilitum en pensi pini itum rong ke rong aje along pusitame lapuson itum rat amepi tame itum dengpon nangkoklo. Lasi neli kethan nang alam kedolang sitame halabang speech si mande pos neliphan ke object apa ni. Chief guest on today for inauguration of this cultural event on the occasion of 10 Rongker here at Miri Bali. Lasi neli lamthe padingdelo, non neli lunkan amalin abangke declare lo, ingpu ponlo, lasi kechengsi neli along nangkedun, Diphu pensi neli nangkacharne, Manoj Teron, alangliphan Karbi Kisur pada pu mate Karbi Kumar Sanu. Alangli Kumar Sanu mate Kisur Kumar asi pen chingledo. Lasi alangli ta ahem binong ke ladak Howraghat asor. Lasi may I invite Manoj Teron, my brother, to please come here on the stage and perform your numbers. Non alangli kopi alun lo, Hindi alun ma, alangli ke Kisur asi son ma dei. Hindi alun le arju nangpo non ko, kecheng ko. Dei. Okay. Ta. Music ready lo ma, track ready lo? Ta. Okay, so I hand over the microphone to Manoj Teron. Lasi microphone ilitum chinghon Manoj Teron, korte alangliphan si microphone hand over lo. Thank you. Thank you so much. Kathar-son, the one and only actor, director, and an IAS officer who, in spite of his busy schedule, performs his duty so well. So I'm very glad to be here. My name is Manoj Teron. रात गली के ख्वाब में आई और गले का हार हुई। Itum media bitung atum aphan neli ahin pen ningkan kimi lapen Rongker akardom pajirlo. Je lasi pini ladak Miri Bali Hidibong along labangso kep angdeng Rongker Rong Aje ladak neliphan maiphu hisapsi mate chief guest hisapsi neliphan nangchophailo. Lapen labangso main objective mate akemang ke lalo je la Miri Bali Hidibong along arong arat lapu nelitum ke Karbi ta do-e, adon ta do-e, puvoiphit sitame laso angbong asavet Karbi sitame kosonsi ning isivet kedo ma, lapen kaprek kaprek ladak chethan chimum pen kosonsi kepaphrangdun thekji ma, laso aputhaksi laso amei along chingvai ponlo, lapen lason thakthak education ahin, specially abangke ilitum paphi-olang, lapen la toklang ahin kosonsi kepaphrang ponji ma, lahai aputhak nelitum dak chethan chimum ponlo, chepare ponlo, lapen danglok ladak laso Rongker Rong Aje along kelun kekan lahai ta dopon, lapen laso arong nelitum tovar punon, melang punon, ba ajai din sitame paphipiklang, isi la Howraghat LA angkang along neli methang ta chelang pen ning chereng nodak lason neli kaprek kaprek adim ta dam-o, non west sitame ba east sitame neli penang adim neli travel dam-o lapen longlong pen. Laso hulai pen langdamlo pute ladak ke methang Howraghat pen le kehelo-o lason ta kali. Laso hulai pen le langlo pute itum dak paphi-olang, lasi kosonsi laso arong Miribali Hidibonglong arong arat atum aphan kosonsi athak kepon thekji ma lapen kosonsi government ahin pen sitame, itum ba KAAC ahin pen sitame nelitum aphan dak nanglangpon lapen nangrap chetudun asonte mepari pusi neli choningri. Nong news atum aphan pusitame nanglitum nangkehumri dun thekpon. Lasi amu pen pu sar sitame ningjelo, ilitum akemang ke lahenlo. Je ilitum labangso amei kepadun nangkok ke, ilitum kosonsi isivet kedo thekji ma Hidibonglong Miribali lapen kosonsi education ahin paphrang dun thekji ma pu ilitum akemang pensi ilitum labangso Rongker Rong Aje abang program abang ke nelitum kebi ponlo. Neli ke la-an avelo.